Xyoo ntawd mas yog xyoo 1981 82 uas thaum ntawd toj xeem Xaiv Suav tab tom yuav nqis toj xeem es yuav muab rau lawv ib tug kwv tij ua es lub caij ntawd tab tom yog lub caij uas cov Nyab Laj tuaj coob coob rau toj xeem Xaiv Suav lawv zos es tuaj kom toj xeem Xaiv Suav ua tus sau sawv daws tej riam phom no na. Es yog xyoo ntawd ntag. Kuv ntseeg hais tias nej cov niam cov txiv ib txhia ib txwv nyob rau lub teb chaws uas toj xeem Xaiv Suav lawv nyob nej yeej paub qhov no zoo. Ces lub caij ntawd na, lawv nyob rau sab tiaj Dej Txhawv na, tsis yog tiaj Dej Txhaws, tiaj Dej Txhawv no na. Mas nyob rau tiaj Dej Txhawv no, nws muaj ib lub tog nqaj roob loj uas ib lub kwj ha loj. Lub hav ntawd ces tib co hav cev luag cag ntau. Ces lub roob ntawd no ces lawv txawm muab hu ua roob hav cev no xwb na. Ces lub caij ntawd ces txawm muaj peb tug, plaub tug me txiv tub na, plaub tug me txiv tub no no mas, lub sij hawm ntawd ces tab tom yuav noj peb caug ces ob lawv pab txiv tub no txawm mus rau ziav. Txawm mus rau ziav ntsooj rau puag pem niam no roob tiaj Dej Txhawv uas hav cev pem no na. Ces hais li ntawd tuaj nram lawv zos tiaj Dej Txhawv rau pem hav cev pem mas yeej yuav tsis deb heev na, thaj tsam li ib xuab moos peb caug xwb ces yeej mus txog rau pem lawm. Ces lawv tuaj mus rau ziav nruab hnub rau ces ob lawv rov los lawm lauj. Tau peb hnub lawv rov tuaj mus xyuas ces ob ntsooj thiab nas kauv thiab nas ncuav noj heev li ces lawv tuaj mus rau muaj plaub tsib lub w nkaus. Ces tus yawg Npliam txawm hais rau yawg Npliam peb tug tub, Ob cov hluas lauj, peb cov w uas peb mus rau pem hav cev pem nas noj heev lawm. Es npaj nej cov phom kom khov thiab tso nchuav me ntsis suab tso peb mus pw pem hav cev pem es mus tua nas noj peb cov w pem ib ob hmos peb mam rov los rau qhov nas noj heev li. Yog rov nqa mus kiag mus txhab rau xwb no mas ntshe yuav ua cas tua phom kub na. Ces lawv plaub tug me txiv tub lawv txawm sib yaum ces lawv txawm mus. Ces lawv yeej ev, hais li ntawd ces yeej ev ib leeg muaj li tsib rau yav qos hauv qab hnab mus es coj mus txhab rau cov ziav, cov w qub ntawd tso thiaj li tau tua li ib hmos ob hmos ntxiv no na. Ces lawv txawm mus ces hnub ntawd lawv mus txog rau pem ces tab tom tav su dua me ntsis. Ces lawv txawm mus muab su noj tag ces yawg Npliam txawm hais li no rau yawg Npliam peb tug tub na, Ob cov me nyuam na, peb cov w nas ntau lawm. Ces seb nej cov me nyuam nej tus yuav mus zov lub twg los mus na, tiam sis ib tsam mas yav uas lig es tua tua yog tsis muaj nas tuaj, nas ntsooj nas kauv tsis tuaj lawm no ces sawv daws sau sawv daws cov nas seb tau tsawg tus es nqa los rau ntawm chaw no es los peb muab tseev hmo no na, yog tsis tseev mas tag kis cov nas txhav thiab no noj ces cov nas niam no txhav thiab cov nas tsam tag lawm ces yuav tsis zoo tseev nyuaj nyuaj lawm no ces lawv sawv daws txawm sib faib mus zov cov w nas ntawd. Mas lub niag hav cev ntawd no mas yeej muaj qhov nas thiab ces lawv mus rau w rau ces nas no noj tas zog no na. Ces hmo ntawd ntag lawv txawm mus ces yuav luag tsaus ntuj xwb ces yeej mus zov rau qhov tias thaum ntawd nas ncuav los tuaj, nas txheeb los yeej tuaj thiab na, lub niag caij ntawd tsis tshua muaj txiv ces nas txheeb los yeej tuaj thiab no. Ces lawv pab me txiv tub yeej tsis yog xuas phom na, yeej nqa phom ua luag tiam sis lawv xuas hneev taub tua xwb na lub caij ntawd. Lawv tua hmo ntawd tua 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 tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces ob cov nas ncuav tsis tuaj nas txheeb los tsis tuaj lauj. Ces thaum ntawd twb tua tau ntshe ib leeg no muaj rau xya tus cov nas ncuav thiab nas txheeb lawm. Ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces lawv pab txiv tub txawm tua. Ces thaum tsaus ntuj ntawd los lawv yeej tseem xuas hneev taub tua xwb na, mas ib leeg no mas yeej ib raj xub li ib raj xub na muaj txog peb plaub caug tus xub nyob hauv li, koj tua tua tus twg ntxaij puas lawm ces muab cia, tua tua tus twg ntxaij puas lawm ces muab cia, tag kis mam kho dua rau no xwb na. Ces lawv txawm tua tua ces ob lig tsawv hais li ntawd mas ntshe yeej yog poob rau yav 8 moos lawm, lub caij ntawd sawv daws yeej muaj moos ne, yeej muaj teeb zoo thiab ces yeej muaj moos na. Ces ua cas sawv daws txawm hnov na, sawv daws hnov ib yam nkaus na. Mas lub hav cev ntawd pem lub vos hav kiag mas sawv ib thooj me nyuam pob tsuas loj tsis tsawv hauj sim rau pem. Ces ntshe ob tug phim nyuj vais ntawd nws nyob rau pem lub pob tsuas pem no na. Ces ua thaum uas yav lig kiag li 8 moos 9 moos ntawd ua cas tus tod los hnov tus pem los hnov ib yam nkaus. Txawm hnov tham pis puas pis puas pis puas pis puas zoo nkaus li yog nyab laj pem lub pob tsuas pem tuaj. Ua cas tsaus ntuj ntuj teb tag hmo li no es hav zoov nuj txeeg li no nyab laj tsis nyob pem pob? Yog nyab laj nyob pem, ua ntej peb lawv peb yuav tsum hnov na, ho yog tias peb nyob ua ntej nyab laj los nyab laj tuaj peb yuav tsum hnov pob. Mloog mloog ib pliag, tsis yog tham lus nyab laj lawm no na. Ua cas zoo nkaus li yog tham lus Hmoob lawm. Tham pis puas pis puas pis puas, thaum ntej mas tham pem lub niag pob tsuas pem no, ces yeej tham nthe nqho ntag li ib pab neeg uas tham lus nrov nrov ntag, rau qhov lawv nyob puag nram hav cev lawv yeej hnov no ne. Ces nram hav cev rau pem lub vos hav lub pob tsuas pem mas hais li ntawd ces nyaj tsuas muaj li 200 mev tej lawm xwb na. Ces tham pis puas pis puas pem lub qab tsuas pem ces ua tham nqis los ze zus ze zus ze zus. Tus tod los hnov zoo nkaus los ze zus ze zus rau tus tod, tus nrad los hnov los ze zus ze zus rau tus nrad ces sawv daws txawm ntshai. Ces sawv daws pab niag tub ntawd peb tug kwv tij ntawd cia li ntshai ces maub kig kuag los rau ntawm lub chaw ces txawm los rauv taws ntsauv taws rau npab. Neeg tuaj yos hav zoov los yog muaj xyw los yog ua cas ne, ua cas yuav mus tham tau xob pob qa kaws tag npaum li. Tham tham los zoo nkaus twb los yuav txog yus lawm ho ntsiag. Ib pliag ho rov hnov tham tham pem qab tsuas tuaj lawm. No yog neeg los yog dab ne? Ces peb niag hluas tsis tau luag, ces txawm khiav los nyob ntawm chaw los rauv taws rau. Ces thaum no ces tshuav niag yawg Npliam, yawg ho yog tus laus ces yawg yeej siab tawv thiab ces yawg yeej hnov. Tiam sis yeej xav tias tej zaum tsis muaj dab tsi, tej zaum yog xyw xwb. Ces yawg kuj zov yawg nas thiab ces nas ntsooj thiab nas kauv pheej tuaj tuaj ces yawg ib sij ib hneev ib sij ib hneev ces yawg tua tau ntau thiab lauj. Ces tus phim nyuj vais hem ces yawg peb tug tub ntshai ces yawg peb tug tub khiav los tas ces tshuav yawg ces yawg pheej xav tias ntshe yog xyw xwb ces nyaj tsis muaj dab tsi no na. Yawg pheej zov yawg nas thiab, ces yawg pheej hnov ntev lawm qhov uas sib tham ntawd na. Tham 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 pem pob tsuas los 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 yuav luag txog yus. Mloog tsis tau ib los tseeb li ntsiag lawm. Tsuj khaub nrov khuav rau ub rau no, laim teeb rau tsis pom dab tsi li. Ib pliag ntsiag lawm, tos koj hnov xwb txawm sis rov qab twb tham pem lub niag pob tsuas pem tuaj lawm no na. Ces yawg Npliam yeej plaub xob tsawv thiab npab. Cov hluas puas hnov ne los yog kuv ib leeg hnov xwb ua cas yuav mus tham ntev luaj li no tej zaum yog dab dab tsi pob los yog xyw mas yuav tsis tham ntev npaum no na. Thaum no ces yawg Npliam yeej ntshai tsawv no na raws li lawv hais. Ces yawg Npliam txawm cas ua tau xob plaub tsawv ces zaum ib pliag no kom cov nas tuaj sib zog tso mus tom chaw lauj, nyaj cov hluas yuav los tau lawm thiab. Yawg twb tsis paub tias cov hluas twb ntshai, cov hluas twb khiav los tom chaw ua ntej lawm no na. Ces ua cas txawm hnov no na, thaum tham tham lus ntsiag zoj xwb ces thaum ntawd yeej lig tsawv. Yawg Npliam txawm hnov cas ua zoo nkaus li cov laus nra nce chaw pw pem lub pob tsuas pem tuaj no na, yawg Npliam hais, xib, xib, qhoo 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 no pem lub pob tsuas tuaj ua hav yeej lug. Rau qhov hmo ntuj mas ntsiag ntsiag ces yog ib lub suab tsiaj dab tsi nrov muaj ceem xwb ces yeej nrov ntxhe ntws ho nrov ncha lug li na. Ces pheej ua xib qhoo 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 no pem lub pob tsuas pem tuaj ces yawg Npliam yog tus laus yawg Npliam paub. Tsis khwv lawm, qhov uas hnov tham tham ntawd tsis yog xyw, yog cov niag nrob liab lauj, ua cas lam ua xib nqiab pem li tug laus nra pem tuaj. Mus tom chaw seb nyaj chim no lig cov hluas los tod lawm thiab. Ces yawg maub nuj nuag los txog no ua cas peb niag hluas twb los zaum tom no twb rauv tas ib kug taws lawm. Ces ua cas nej cov hluas tua puas tau nas los tsis tau, cas nej txawm siv los lawm? Ub, xyov txiv lauj, xyov dab tsi ua cas ua txawv txawv. Ob yawg tij los ob yawg hais li thiab, ho ob tug tij los ob tug kwv los kwv hais li thiab, yeej hnov ib yam nkaus. Ces yawg Npliam tias, yog nej hnov li ko no tej zaum yog tib qho xwb, kuv yeej hnov thiab. Tes kuv xav tias ntshe yog xyw xwb no ces kuv txawm tsis los no, ua cas thaum kuv twb ho yuav los no ces ho hnov ib qho niag txawv tsawv ces tej zaum nyaj yuav tsis khwv lawm, kav liam peb txhob mus zov lig lawm thiab ces ntsaub taws rau kom qhov cub ntsa thuav thiaj tau luag thiab nyaj yuav tsis ntshai, tej zaum luag nyob ze ces peb ho tuaj zov no ze thiab ces nyaj sib phoom xwb es nyaj yuav tsis ntshai no na. Ces los rau nram lub chaw no mas ib nyuag qhov deb tsawv lawm, Ces ho txawm tsis hnov pem ua pob tsuas pem tuaj lawm no, lawv nqis ib theem los nram hav no lawm. Ces lawv txawm los rauv taws rau ces txawm tias muab cov nas tseev tso, muab tog raj xyoob ce dej puv puv coj los niam no tso rau hauv qhov cub es rhaub cov raj dej ntawd kom npau tso, muab cov nas hlab xwb tso txhob hlawv no na. Ces lawv twb muab cov nas ntawd hlab ntshe twb tas ntau lawm no lauj. Lawv cov nas ntawd mas qas tub li txiv li thiab ntshe twb muaj txog peb plaub caug tus nas lawm no na, hmo ntawd na. Ces lawv twb hlawv tag ib nrab lawm no mas twb muab ib nrab niam no kuam tag, muab niam no hlab tas lawm no los mas. Ces thaum ntawd mas lig na, hais li ntawd ntshe ze 12 moos ib tag hmo lawm. Ces ua cas txawm hnov khob xyoob no ntag lauj, khob xyoob pem theem uas lawv cov ziav nas kiag tuaj ntag no na. Rau qhov theem tsua lub pob tsuas mas nyob pem ub os, ces lawv cov ziav nas w nas mas nyob theem pem toj, ces lawv ho pw rau theem qis nram no no. Ces ua cas txawm hnov khob zoo li khob cav khob ntoo pem qhov uas lawv cov w nas tuaj ntag no na. Nthab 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 ua yeem lug npaum nkaus li koj xuas qwb riam khob xyoob pem tuaj ntsiag zoj, ces lawv cov txiv tub sib sib ntsia ntag. Nej puas hnov? Hnov kawg. Dab tsi ne? Xyov li tiag. Tsaus ntuj li no neeg tsis lam nyob pem pob. Tag nrho xwb txawm siv ua zoo nkaus li koj muab cav ntoo coj los sib khob no na. Nkloob, nkloob, nkloob no pem tuaj ntag lauj. Ces o, tsis tau cov me nyuam na, tu nra tu nra tso peb mus nram Hmoob teb seb no mas. Hais li ntawd mas Hmoob muaj ib co teb nyob nram taw roob xwb, ze ze nrad xwb ntag. Ces lawv nyuam qhuav tu tu nra twb tsis tau tiav, koj tu nra los tsis tau tiav, kuv tu nra twb tsis tau tiav, sawv daws nyuam qhuav pib tu nra xwb. Txawm siv ua rig ruag poog no npaum nkaus cuam ib yav cav rau tom lawv ib sab tog chaw pw tod rau tsaus thiab tsis pom. Rig ruag toog no rau tod xwb ces no tod tuaj ces tsis khwv cov me nyuam lawm. Tu nra tsuag tsuag, tu nra tsuag tsuag no xwb ces lawv pab txiv tub ces cia li tu nra ua lwj ua liam qhov ntawd ces kawg ntshai thiab tsis ntshai los zuag cov nas thiab zuag cov khoom es tsuj rau ub rau no es tsuj tau tus puav nas pais quav tas no mas lawv pab txiv tub na. Ces cia li ua ze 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 tod ces lawv pab txiv tub cia li xuas qiv kauv txhais qhov ntawd ces nyias muaj nyias teeb thiab ces tub los dhia tsis tos txiv, txiv los dhia tsis tos tub, loj sib luag ces lawv pab txiv tub dhia los poob thav nram Hmoob luag teb. Thaum ntawd mas ib tag hmo dua, thaum ntawd lub hli twb tawm lawm, twb qaim qaim hli lawm no mas twb pom Hmoob tej nyob pem ntug teb es twb pom Hmoob lub tsev teb dub lus nram plawv teb lawm no mas qaim qaim hli lawm no thaum ntawd. Ces lawv peb txiv tub thiaj li los ces mus pem zos los deb thiab twb los nram Hmoob teb yog qhov do lawm thiab ces nyaj tsis ntshai ces lawv peb txiv tub kuj cia li los pw. Los pw nram Hmoob lub tsev teb ces kuj los pw ib hmos ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi thiab no na. Ces tej zaum lawv mus zov li ntawd ces ntshe lawv muaj cov hluas ces ntshe cov hluas tsis txuag es cov hluas tej zaum mus zov nas ces nqa cav tso nchav pov, tej zaum nqa pob zeb es teem zaum zov nas es tso laib nchav pov no ces ntshe tus phim nyuj vais no thiaj hem lawv no na. Mas lub hav cev ntawd yeej muaj ib khub phim nyuj vais no na lawv hais os. Ces dhau qhov no los mus tsis ntev tom qab ces txawm muaj ob tug yawg, yawg Paj Tsu thiab yawg Txwj Ceeb nkawd ces lub sij hawm ntawd no mas yawg Txwj Ceeb mas yog kwv, yawg Paj Tsu mas yog tij no na. Ces nkawd mas yeej yog kwv tij thooj dab koom qhua, koom tug niam tug txiv ntag, yawg Paj Tsu thiab yawg Txwj Ceeb nkawd. Ces yawg niam no Paj Tsu txawm tuaj hais rau yawg Txwj Ceeb tias, Ob, txiv Txwj Ceeb lauj, noj peb caug tag lawm, ob hnub no tsis tau ua dab tsi ces tseem ntxov ces koj ua kuv khub tso, ua kuv luag tso, wb mus yos pem taw roob hav cev pem seb puas muaj ntoo zoo. Yog muaj ntoo no ces tsis muaj leej twg, koj yuav tau ua kuv khub tso, koj yog tus paub thiab ces wb mus sib ua luag tws ob peb daim ntoo rau kuv coj los ua tsev. Ces nyob rau lub hav cev uas lub roob tiaj dej txhawv ntawd mas tib co hav ntoo dab xias thiab cov kab tom swm thiab tib co hav xib xwb na. Lub hav zoov ntawd tib co ntoo kab tom swm thiab ntoo hav xib thiab ntoo dab xias ntaus xwb. Ces lub caij ntawd ces nkawd kwv tij txawm mus yos ib hnub ces nkawd kuj mus yos tau ib tug dab xias, ob tug kab tom swm thiab ib tug ntoo xib loj na. Ib tug no mas ntshe yuav luaj nkaus li cov tsu cub mov loj thiab luaj nkaus cov khub dub loj li ntag, uas yuav luag muaj ib puag ntawd na. Ces nkawd me kwv tij txawm mus yos tau plaub tug ntoo no ces nkawd txawm muab hom rau ces nkawd rov qab los lawm. Ces hnub puav ces nkawd npaj txhuv lawm, ev phom lawm, npaj taus tib si. Ces nkawd kuj coj cov hluas ob peb leeg, nkawd cov me nyuam ob peb tug hluas ces lawv plaub tsib leeg txiv tub. Ces npaj piab npaj taus npaj kaw tib si ces yuav mus pw li plaub tsib hmos kom ntov plaub tug ntoo ntawd kom vau thiab yuav muab phua tso, muab phua tso muab cuam rau dej nqis hav ces niam no mam li los rau nram qab zog, tus dej mas yeej ntws tus dej loj ntws los rau lawv qab zog. Ces tso rau dej tshoob nqis hav ces los nyob nram qab zog tos ces mam los npo nrad ces mam li los xuas piab tw ntxiv no na, lawv lub tswv yim os. Ces lawv txawm mus ces thawj hmo lawv mus ntov ntoo kuj ntsiag to, hmo thib ob kiag xwb ntag. Ua cas lawv mus ntov ntoo ces hnub thib ob ntawd ua cas thaum sawv ntxov ntawd kuj tsis luaj twg. Lawv ntov ntov yav twb yuav tsaus ntuj uas hnub qaij tav caij tua nas es twb yuav so na, sawv daws twb yuav so es sawv daws yuav pib mus yos tua nas coj los ua hmo no na. Ces ua cas tso rau tus tub ntov no ces yawg Paj Tsu tus tub ntov ces yawg Paj Tsu tus tub ntov tas ces tsum xwb tso sawv daws so rau qhov lig lawm no na. Ces tus tub los hloov kiag ntho nkaus tau nyuam qhuav ntov kiag ob peb tau es cov dua tau nyuam qhuav ya kiag ob peb daim nyuag daim ntawd xwb ua cas txawm sis muaj ib tug ntov kiag pem hav zoov tuaj ntov thoob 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 no pem li ib tug neeg ntov ib yam xuas tau nim no txiav ib yam cav khoob na, es nrov na, nthoob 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 no pem hav zoov tuaj ntag lauj. Ces thaum ntawd mas hnub twb niaj no tshuav li ob hluas nyuj tim npoo ntuj xwb na, li 4 moos tej ntag na, 4 moos 5 moos kiag na. Ces yawg Paj Tsu mas yeej tseem sab sab ces zaum rawv ntawm ib sab ntawd ntsia niag tub ntov na. Ces yawg Paj Tsu txawm hnov ces yawg Paj Tsu txawm, Ua tub, koj txhob ntov lawm, txhob ntov lawm, mloog seb leej twg ntov pem pem tuaj thiab, leej twg tuaj txiav taws pem los yog tuaj phua ntoo pem thiab pob. Ces tus tub tsum nres zog ces ua cas tus tub nres los qhov pem tsis nres li no na. Pheej tov tas zog pem roob tuaj xwb ntag, nthoob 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 no tas zog pem ces huab, peb tuaj no es twb tuaj tau ob hnub, hnub no twb tsis hnov neeg txiav ntoo dab tsi qhov twg sam, ua cas yuav tsaus ntuj no ho lam ntov ntov teb pem tuaj ne. Ces yawg Paj Tsu thiab yawg Txwj Ceeb lawv mas nkawd yog ob tug laus ces nkawd yeej paub. Ces lawv lub chaw mas yeej nyob ze ze ntawd xwb, lub chaw pw os, lawv yeej ua ze ze ntawm cov ntoo lawv ntov ntawd. Ces yawg Txwj Ceeb los yeej hnov no na, ob tug hluas uas nrog yawg Txwj Ceeb zaum tom chaw los yeej hnov no. Ho yawg Paj Tsu thiab Paj Tsu tus tub nkawd nyob tseem ntov ntoo tom no nkawd yeej hnov. Thaum ntawd mas yeej ntov ua hav yeem lug pem tuaj. Ces yawg Txwj Ceeb txawm sawv tsees ua ntsej muag puas nyas ces txawm los tom no ces rub zog yawg Paj Tsu nim no tes tsho mus rau tom ntej ces txawm mus sib ntxhi sib ntxhi tod ces yawg Paj Tsu txawm tias, Tub, hnub no yuav tsaus ntuj ces txhob ntov lawm, tsum tso, muab yuav tsum tseg li no, tag kis mam ntov dua, yuav tsaus ntuj ces ua cas leej twg pheej ntov ntov pem tuaj, pheej ntov ntov pem tuaj tsam no ntov tsis ntsiag li thiab twb yuav tsaus ntuj ntxim neeg yuav tsis lam tau lam ntov ntoo yuav tsaus ntuj no pem tej pem na. Thiab ncauj ke twb yog qhov no ntag, yog neeg tuaj peb yeej hnov yeej pom, peb ntov ntoo no lawv yeej los xauj peb. Ua cas yuav tsaus ntuj no lam ntov ntov pem tuaj tso, txhob ntov lawm, tsum tsum es seb nej cov hluas kav liam puas chawj tso, hmo no txhob mus yos tua nas lawm, tseem tshuav me ntsis qub zaub thiab ces peb lam noj li ntawd es los so. Ces lawv kuj cia li tsum na, ces lawv los so, lawv twb noj hmo tag, twb tsaus ntuj ib pliag lawm na. Qhov ntov ntov ntoo pem mam ntsiag na, ces lawv tus twg los tus pob qav kawm yeej sawv zom zaws ho yeej txaus ntshai thiab lauj. Ntov puag thaum lub hnub liab pliv tim npoo ntuj es ntov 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 qhov nrov li ntov ntoo ntawd, cos kuam uas lawv twb noj hmo tag tsaus ntuj ib pliag ntawd mam li ntsiag na. Ces ntsiag to xwb ces lawv kuj noj hmo los lawv kuj hu thiab ces cia li ntsiag to ces sawv daws twb zoo siab tias ntsiag ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi los. Ib mas ntshe tim tswv, ob mas ntshe yog tej hav zoov no yeej muaj cov ntawd, tej yog cov ntawd xwb, nyaj yuav tsis ntshai no ces lawv twb zoo siab lawm na. Ces sawv daws twb npaj npaj kho kho chaw, nyias thau nyias pam, kho kho pam twb yuav pw ces ua cas txawm ua ib tug nas hoob twm quaj ceev ceev ntawm lawv chaw pw ntawd nram lawv qhov chaw ce dej tuaj. Mas lawv ntawm lawv chaw pw ntawd rau nram kwj ha mas tus dej loj nyob nrad ces dej loj nyob deb lawm koj yeej tsis hnov nrov. Yog ntov tau phua tau cov ntoo ntawd no ces qhov niag ntawd nrad mas ntxhab no ces muab khi hmab rub ces Ntxhab ntxhab ces koj rub tib pliag xwb ces txog nram hav dej lawm, tiam sis dej nyob deb nrad ces tuaj pem chaw pw no yeej tsis hnov lawm no na. Ces ua cas ua ib tug hooj twm quaj ceev ceev ntawm lawv chaw pw ntawm lawv ko taw ntawd nram qhov chaw cia dej lawv tuam tau ib tug me nyuam cia dej nrad. Ua ib tug hooj twm quaj ceev ceev nrad tuaj ntag, ua li tej laus hais, nim no tuag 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 no nrad tuaj ntag ces pab, yawg Paj Tsu txawm hais rau yawg Txwj Ceeb tias, Ob txiv txwj, ntshe peb tau tshais chawj pob. Cas twb tsaus ntuj tav tsam no nas hooj twm tseem quaj nrad tuaj. Tej laus tias yog nas quaj nrad, pw hmo ntuj hav zoov es ntuj teb tag hmo nas lam quaj li no ces tsis zoo pw no lauj. Peb tshais chawj as. Yawg Txwj Ceeb txawm tias, Ntshai dab tsi, ntoo no twb tuaj ntov tau ob hnub no quaj tsis quaj thawj hnub kom luag txhob ntov, twb tau ob hnub no tseem quaj tua dab tsi. Yawg Txwj Ceeb txawm yws li ntawd ces yawg Paj Tsu txawm tias, Pog thiab yawg na, yog hais tias yog nej los qhia peb tias yuav muaj dab muaj tsov los hem peb, peb pw ncaj dab kab pw ncaj tsov kab, cov tsov chaw tsov dab tsov yuav los hem peb, nej qhia peb no ces ntsiag na. Yog tias yeej tsis yog nej los qhia peb es yeej yog niam no lwm yam xwb no ces nws quaj nws os no ces hais li no tag nrho xwb ces cia li ntsiag to, tus hooj twm nrad ntsiag kiag li ntag na. Npaum nkaus li khev li no na, lo lus poob thav xwb ces tus hooj twm nrad ntsiag zoj ces yawg Paj Tsu ho yog tus hlob thiab ces yawg Paj Tsu txawm hais rau yawg Txwj Ceeb tias, Ua no txiv txwj, txhob hais dab tsi tso, nej twb hnov nej twb pom kuv hais li ntawd twb ntsiag lawm ces ua no, peb tshais chaw xav, peb tshais chaw mus pw sab roob sab tod, tag kis noj tshais tas peb mam nqa taus peb rov tuaj ntov xwb. Es peb pw tod tso peb mam tuaj ntov ntoo ntawm no xwb tso, ua li ntawd no ces yawg Txwj Ceeb yog tus yau thiab ces kuj ua tsis tau li cas. Ces lawv txawm tshais chaw, lawv tshais chaw ntawd kab teeb ces mus muab muab tau lub chaw pw puag sab roob sab tod ces kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi. Ces lawv pw hmo ntawd ib hmos ntsiag to li no na, tsis muaj dab tsi li ntag. Tag kis twb pom pom kev huv ntawm qhov muag ces ob tug hluas txawm tias, Txiv, tsis tsam ib pliag tsis muaj dab tsi ua su ces tseem ntxov ces tshuav ob tug kwv thiab ob tug kwv ua tshais seb neb nrog nkawd nyob ntawm no tso, kuv thiab yawg tij wb nqa phom tsawb lam mus yos nram kwj ha tej hav muaj muaj tsawb liab nrad seb puas muaj nas tuaj dhia ziav sawv ntxov no thiaj tau nas los ua tshais. Ces txawm tias, Ua ntawd mas neb mus los xyuam xim os, yog tua tsiaj saum ntoo ces xyuam xim tab peb twb los deb sab nraum no ces nyaj tsis ntshai lawm. Ces ob yawg hluas txawm mus no na. Ces ob yawg mus txog nrad ces nyias txawm mus zov nyias nas no ces muaj ib yawg hluas, yawg ntawd mas yog Txwj Ceeb yawg tub hlob ntag. Yawg Txwj Ceeb yawg tub hlob ntawd mas yeej niam no plaub tug me nyuam lawm na, tus hlob twb nto hluas nkauj nyob lawm no na ces yawg Txwj Ceeb tus tub hlob ntawd mas yeej hais li ntawd ces yeej laus lawm thiab, yeej ze thaj tsam li 40 xyoo ntawd lawm. Ces ob yawg txawm mus zov nas no ces yawg Txwj Ceeb tus tub ntawd txawm hu ua Npis no, ua cas muaj ib tug hooj twm daj rhuv khiav sa lam taug dhia cov nplooj tsawb, dhia txais cov nplooj tsawb ib daig dhau ib daig na, ces nrov ruag plig plog plig plog plig plog, ruag plig plog plig plog plig plog no pem hav tsawb los ces yawg ntsia no tib tug hooj twm daj rhuv ces yawg nqa loo phom ke rau nrov ntwg rau ces tus hooj twm kiv luas rau nrad. Ces tag kis ntawd ces yawg tua tau tib tug ntawd xwb ntag na. Ces tus ntawd ces tiag tiag yog tus phim nyuj vais nyob lub hav ntawd ntag, nws txia ua tus hooj twm. Ces tus tij uas mus zov sab tod ces yawg tua tsis tau dab tsi li na. Tag kis no ces tus phim nyuj vais no nws tuaj ces nws yeej tsis pub ib tug nas tuaj li os. Ces nws tsuas txia ua tib tug ntawd. Ces muab khaws tau los yeej tias yog neeg laus lawm thiab los niag muab hais li ntawd ces ntshe niag yeej plhom moj thiab tsis xyuam xim thiab los. Yawg Txwj Ceeb tus tub ntawd mas ntshe yog 35, 36 xyoo nyob lawm ne, rau qhov tias tus me nyuam hlob tus ntxhais twb nto hluas nkauj nyob lawm no ne. Ces txawm muab tus nas ntawd tso rau hauv hnab ces muab nqa los no na. Ces muab nqa los no ua cas thaum ntsaws hauv hnab mas yog tus hooj twm no lauj, ob yawg hais os, ces los tsis nco qab mloog lub hnab xyov hnyav tsis hnyav li. Ces thaum ntawd ces twb cov nyob tom chaw twb tos ob yawg los ces noj tshais xwb tso yuav rov qab mus ntov ntoo phua ntoo no na. Ces ua cas ob yawg hluas los txog ces neb tua puas tau dab tsi, cas hnov ib phom xwb no, ces tag kis no ua cas tsis muaj tug tsiaj tuaj li. Yawg tij, yawg kwv tua tib phom xwb, yawg tias tau tug hooj twm no xyov loj los me kuv twb tsis tau pom no. Yog tau ib tug los xij tsuav tau su xwb ces muab thau los xyuas seb ntshe tau muab tseev kiag tsam ib pliag tsis zoo tseev lawm as. Ces ua cas thau cev tes xuas xuas hauv hnab no yog tau ib plhaw ces ua cas niag nas no txawv txawv no ces ua cas no ces thau los no ua cas tsis yog tus hooj twm no na. tib tug ntxim tsua na, yog tib tug ntxim tsua txaij zees ntag. Pab tub, koj tua tsiaj dab tsi tiag tiag? Yawm Txwj Ceeb txawm nug. Txawm muab rub kiag rau tom ntej ces muab ntxhi li ntawd ces tus tub txawm tias, Txiv, kuv tua mas yog tus hooj twm tiag tiag li ntag. Kuv yeej tua, kuv yeej ntsia ntsoov, kuv yeej pom yog tus hooj twm lawm, ua cas ho yog thaum los txog no ua cas ho yog tus ntxim tsua ne? Cas txawv ua luaj tsis zoo yuav pob. Ces Yawm Txwj Ceeb tias, Tub, zaum no ces tau plaub lauj peb os, neb tsis xyuam xim os, tus no mas tsis yog hooj twm os, ntshe yog tus niag nag hmo uas qog qog neb ntov ntoo tod tub. Ua no kav liam puas chawj los tom no. Ces yawg Txwj Ceeb thiab yawg Paj Tsu nkawd ob tug laus nkawd yeej paub ces nkawd sib sib txiav muag ces yawg Paj Tsu txawm tias, Ob tug hluas, muab neb tus uas ntxim tsua ko neb twb tua tau los ces niag tsw ntxhiab tsawv tam sim txhob pov tseg tsam tsis tau dab tsi ua su ces muab los rau wb ob tug laus wb muab hlawv tso, muab rau peb ua tshais kiag seb noj tshais kiag tso peb mam li mus ntov ntoo seb. Ces muab tus ntxim tsua ntawd coj los txiav kiag ib tug pas hliav ntse ntsej chob kiag ntawm qhov quav tshwm plaws pem qhov ncauj ntag, muab hlawv seb no ces muab riam suas tsuag tsuag suas tsuag tsuag nrog plaub nrog li ntag na. Ces muab ntsev las kiag ib lwm rau ces lawv nqa tau ib teg niag kua txob qhuav ces muab tes kua txob qhuav ntawd tso plhuav saum ib yam niag tog ntoo uas lawv ua log cam ces xuas riam tsuav plawv plo rau ua lwj ua liam ces muab coj los pleev kiag rau niag ntxim tsua ntawd ces yawg Txwj Ceeb thiab yawg Paj Tsu nkawd tias, Cov hluas tso zis rau seb. Txhuav kiag zis ces qa zis qa kua txob ntsim qa ntsev las rau ces tus ntxim tsua ntawd nti nti no lawv hais os, nti nti li tseem ciaj ntag tab sis mas thaum ntawd tej zaum cov ntawd ntsim no. Ces muab cuam taws ntws ces nplaim taws sib ntswj yaws txij nkaus duav ces cia li muab tus ntxim tsua ntawd cuam kiag rau saum cov nplaim taws ces hlawv ntag ces hlawv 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 ces ib pliag ces ua cua nrov voog lauj thaum ntawd os. Sawv ntxov hnub twb pib tawm lawm ua cas ntuj rov qab tsaus ntais li yuav tsaus ntuj ces cua nplawm si nrov xuav txim taws ya liab vog ntag. Ob, tsis tau cov hluas na, kauv taws loj loj rau xwb na thiaj muaj txoj yeej na, tsam no na yus tso luag tseg luag tsis tso yus tseg lawm thab tau plaub lawm no ces rauv taws tas zog ces hlawv tas zog muab tus kawg tus kav tus ntoo uas muab chob tus ntxim tsua ntawd luaj nkaus tus ko taus no na. Yog tus ntoo nyoos hlawv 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 ces muaj ib tug mas quaj tawv tsis tawv tom kwj ha tuaj no lawv hais os. Tus lawv hlawv ntawd nws nti nws hauv ho muaj ib tug quaj tod tuaj no mas tsis paub hais tias xyov yog tus hauv quaj es nws ua lub suab nyob puag tod xwb los xyov yog nws tus maum nyob puag tod quaj na. Ces muaj ib tug mas ua heev tsis heev npaum nkaus dais sib tog thiab npaum nkaus npua teb sib tog tom vas hav tuaj. Tus hauv qhov cub los nti cuag dab tsi ho ob tug ntiv yaj uas txheem es muab tus pas cuam rau ntawd mas tsis paub hais kawg ob tug nti muaj ceem thiab tsis muaj ceem los ob tug ntiv yaj ntawd ua zog koog no na. Ob tug ntiv yaj ntawd yuav mus me na, luaj nkaus cov ko taus nyob thiab ho. Ces hlawv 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 coos kuam uas tus pas lawv muab chob tus ntxim tsua ntawd na kub hnyiab tag es tus ntxim tsua ntawd cia li poob tib thooj dub nciab rau hauv cov nplaim taws, rau cov ncaig ces cia li ntsiag, cua cia li tu ces o, ua cas cov huab dub tshem tas no ua cas hnub twb liab pliv tim npoo ntuj, hnub twb tawm siab li ib hluas nyuj tim npoo ntuj lawm thiab. Ho qhov uas ua ua npua teb quaj tom vos hav tod tuaj los cia li tsuag lam ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ces pom kev huv duab tshav ntuj. Thaum ntawd duab tshav ntuj twb niam no yuav los luas hauv lawv chaw pw lawm na, twb luas puag saum ib nta ntoo lawm no na thaum ntawd na. Ces ua cas cuam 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 taws rau ces saib tus hauv qhov cub los tsis nti tib thooj dub nciab kub hnyiab tag ces pab cov hluas txhob phua ntoo lawm tso, tu nej cov nra tso peb me tsum xwb peb mus tsev xwb no ces peb qiv kauv txhais xwb no ces lawv pab txiv tub cia li muab qhov niag ntawd tso cia ces nyias sau nyias nra ces cia li tuam phov los ces tshuav peb rab niag taus nyob tom koog niag ntoo uas lawv ntov tod ces cia li tuam phov los mus nqa kiag peb rab taus tod ces muab ke si los ces xa ib tag kis ti nkaus nram lawv zos tiaj dej txhawv nram no. Ntshai tsis ntshai kawg los txog es ntshai thiab tsis ntshai los lawv peb txiv tub cia li los nrhiav lawv txiv neeb es txiv neeb cia li tuaj ua neeb rau lawv peb txiv tub ntshai npaum ntawd no lauj, cia li tuaj ua neeb quas no mas tej laus hais na, kom tus tsiaj ntawd nrhiav txhob tau yus no los mas. Ces lawv peb txiv tub los txog ntua ces cia li los nrhiav txiv neej zoj zeeg ces hnub ntawd ua nthawv nthav ib hnub cia li dhau mus ces lawv los nyob nyob kuj cia li ntsiag to tsis muaj dab tsi li thiab. Ces tus phim nyuj vais nyob rau lub hav cev uas lawv lub zos Tiaj Dej Txhawv no ces kuj cia li ploj zaum ntawd na. Sawv daws kuj tsis tau luag mus yos lawm, kuj tsis paub xyov tseem nyob los tsis nyob, tiam sis mas sawv daws mus mus liaj teb ces kuj cia li ntsiag to ho. Yav tas lawm mas tej thaum mas koj pw nram teb mas yeej ua cuam kaus pem pem hav cev tuaj, tiam sis txij thaum ntawd los ces cia li tsis ua cuam kaus li lawm ces ntsiag to lawm. Ces sawv daws thiaj kwv yees tias, Au, tej zaum ntshe yog thaum ntawd lawv muab hlawv li ntawd ces ntshe tuag lauj. Rau qhov tias lawv muab ntsev las thiab kua txob las thiab tso zis ywg tib si lawv mam muab hlawv no ces tej zaum tus tsiaj no nws thev tsis tau rau cov no na ces ntshe nws cia li ua siab tuag lawm los cas.